It wie in tante fan my en ja, hiel yndrukwekkend. Wy ha it fan alles fan it begjin ôf oan meimakke. Ja. Ja. En hie je tocht dat je jûn hinne rieden fan no, it soe wolris drok wêze kinne? Ja, ja. Oergriislik, ja. Ja. Ja, mar dat moat je fan dan, dan goed dwaan. Grize giet oer de grauwe, no. Ja. Ik ben myn hiele leven al hjir yn it doarp. En, ja, as froeger oan it riden wiest, of it riden oan it learen wiest, dan, dan wie Archie ek al te sjen op de, op de iisbaan. En dan stond in wereldkampioen net te sjen. Ja. Te sjen as we wat riden koe, dus ja of nee. Dat wie in geweldich minsk. Gewoan echt uitmuntend. Ja, wat foar frou wie it? In hele, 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 hele gewoane frou. Echt gewoan, as se mei sport bezich wie, echt aksje, aksje, aksje. En as se thús wie, wie se ek altyd fanatyk. Boerinne, altyd arbeidzje, alles.